Mae prosiect 40 gradd yn dod â artistiaid, actifyddion a ymarferwyr aml ddisgyblaethol creadigol Cymru at ei gilydd. Bwriad y prosiect wedyn ydy dod â'r syniadau yma i mewn i'n gwaith ni fel cwmni, ond hefyd dod â'r syniadau creadigol yma o flaen cynulleidfaoedd Cymru yn y dyfodol. Ni wedi bod yn Nghanolfan y Dechnoleg Amgen gan Machynlleth am gwbl o ddyddiau, sgwrsio yn gwneud ymarferion a yn really mynd yn ddwfn ar y cwestiwn be gallu'n rôl ni fod fel artistiaid sydd eisiau creu amodau gwell i weithio ynddo ar lefelau ecolegol a popeth gallu yna feddwl. Dros blynyddoedd dwytha, da ni wedi bod yn trio datblygu ffordd o gweithio sydd yn meddwl amdan yr amgyfwng hinsawdd a sut da ni yn gweithio efo pobl a cymunedau. Trwy hynna, a un elfennau yna di gweithio efo y celfyddydau. Trwy gweithio efo'r celfyddydau, da ni'n teimlo fel da ni gallu datblygu ffordd gwahanol o trafod, ffordd gwahanol o gwrando a ffordd gwahanol o deall be sydd yn digwydd yn bywyd y pobl o dydd i dydd a sut mae'r newidiadau hinsawdd yn mynd i effeithio hynna. Rôl yr artist bron yw i adio heina at y ffordd ni'n gweld pethau. So ddim jyst i gyfathrebu gwybodaeth, ddim i wneud y rôl mae gwyddonydd neu y sector amgylcheddol yn wneud, ond i creu cysylltiadau rhwng y personol a y torfol. Be nath ddenu fi yn wreiddiol oedd y syniad bod y thema a'r topic yma yn rhywbeth mor dwys a mor bwysig, ond dydw i yn bersonol ddim yn deall lot, a fi ddim yn cael yr cyfle o ddydd i trafod mewn ffordd dwys a mewn ffordd creadigol. I'r ddechrau o'n i fel, it's dim diddordeb 'da fi, achos fi ddim yn sgwennu am bytyr newid y hinsawdd neu climate crisis. Mae yna lot o beirdd sydd so dwi ddim y prosiect i fi. A wedodd un o ffrindiau fi roi y cais i mewn. Jyst achos ti ddim yn sgwennu directly am bytyr pethau fel yna, ti yn sgwennu lot am byty natur a sut mae fe'n wella fi. Mae sawl prosiect sydd on the go gyda fi ar hyn o bryd yn ymwneud neu yn mynd i'r afel ar argyfwng hinsawdd. A nes i weld fel cyfle gwych really, i ddysgu mwy a jyst archwilio ffyrdd newydd. O'n i wir eisiau fatha datblygu syniadau sydd gynnau yn ymhenni a chysylltu efo artistiaid gwahanol. Er mwyn gweld, sut ni'n sgwennu am natur, neu sut ni'n creu wbath allan o sefyllfa anodd. Cyn des i mewn i'r celfyddydau, o'n i'n gweithio yn gwneud gwaith gwybodaeth amgylcheddol. Roedd yn diddorol i mi i dod nôl gyda profiadau o gweithio yn y celfyddydau a trio ffindo mas sut allan i defnyddio y ddau gyrfa gyda'n gilydd at y cwestiynau enfawr. O'n i'n really edrych mlaen i dysgu a rhannu profiadau fi a teimladau fi am rhywbeth sydd mor scary. Fel mudiad sy'n gweithio yn yr amgylchedd, mae Gyfoeth Naturiol Cymru yn trio hybu pobl i meddwl amdano y ffordd o'n ni'n fyw heddiw a ella'r ffordd o'n ni'n fyw yn y dyfodol. Ar y noson gyntaf, gawson ni fel amazing session am byty'r state of the water. O'n i'n teimlo'n eitha ofnus, o'n i'n teimlo'n tam bach o kind of hopelessness. Ond oedd Finn yn dangos i ni bod ni yn gallu gwneud newidiadau. O'n i'n teimlo'n eitha eog pan nes i dod yma gyntaf, ond ar ôl dysgu, ar ôl sort of tyfu a deall mwy, fi'n credu fi'n teimlo'n fwy gartrefol fan hyn. Mae gennau ddiddordeb mawr mewn tir a hanes tir. Be oedd o, be dio rwan, be gallai fo fod. O'n i'n lyfio sesiwn Beca ar sut ni'n actually strwythuro ein texts, ar sut ni'n sgwennu a sut ni'n meddwl am hanes tirwedd a phwysigrwydd hanes. Cael eistedd yn ôl a gwrando ar y pedwar arall a Dylan mewn ffordd ar y ffyrdd maen nhw'n siarad a yn rhannu syniadau. Mae fe'n wedi sbardino fi meddwl mwy am wneud pethau tu fas. Dwi ddim yn gweithio mewn y theatr lot, ond mae fe'n wedi sbardino fi gyda cwpl o pethau dwi'n wedi bod yn meddwl am, yn enwedig perfformiadau mas yn amgylchedd mwy.
Mae wedi bod yn arbennig achos mae'r artistiaid wedi trochi, os liciwch chi, yn ganol natur, ond hefyd, fel o'n i'n siarad i Dylan Huw, y curadur gwych sgynnon ni, oedd yn dweud bod y sgyrsiau bron yn llifo un sesiwn i'r nesaf, ond hefyd dros ginio, a wedyn yn hwyr i'r nos yn y bar yma yn Cat. Dwi'n gwybod bod ni'n mynd i rhannu pethau ar ôl hwn. Fi wedi cael goosebumps siw gymaint o weithiau, jyst bod tu allan, cerdded, distawu, arafu, a cwrdd â pobl. So fi'n gadael yn teimlo'n really uplifted. Mae wedi bod yn emosiynol iawn, ysbrydoledig, fel mewn ffyrdd gallai fel ddim hyd yn oed mynegu ar hyn o bryd. Fi'n meddwl bod yna gymaint i ddeud dros just creu gofod i artistiaid rannu. O'n i mor overwhelmed ar y diwrnod cyntaf, a nes i deffro bore yma o diwedd yn teimlo fel o'n i fod yma a o'n i'n barod i rannu fy hun i'r lle. Mae'n fraint i ni gallu weithio efo Theatr Gen ar y prosiect yma, a mae'r ethos gen nhw a'r ethos o gweithio yn datblygu creadigwydd a y ffordd mae pobl yn meddwl amdan pynciau anodd, ond mae'n neud o'n ffordd saff a datblygu perthynas gwych hefo'r pobl maen nhw'n gweithio efo. Mae fe'n wedi ysbrydoli fi i meddwl mewn ffyrdd wahanol. Dwi eisiau cadw'r cysylltedd da ni wedi datblygu fatha grŵp. Oherwydd mae'n really cool i weld be mae pobl eraill yn neud a sut fydden ni ddysgu o'n gilydd. Dwi'n lle gweld sut mae beth ni wedi gwneud wythnos yma mynd i ddylanwadu neu ysbrydoli. A dwi'n siŵr bydd yr wythnos yn cael effaith bositif ar prosiectau arall dwi'n gwneud yn y dyfodol hefyd. Bydd y prosiect yma'n dylanwadu ar ein gwaith ni o gynllunio i ddylunio i'r ffordd ni'n teithio gwaith. Mi fydd ni hefyd yn parhau yn amlwg yn naturiol i sgwrsio efo'r artistiaid yma i syniadau nhw. Mi fydd y prosiect ei hun yn symud yn ei flaen i gamau eraill cam cyntaf, preswylfa ydi hwn. A hefyd mi fydd y gwaith yma sydd wedi cael ei archwilio a'i thrafod dros y dyddiau yn helpu ni i godi ymwybyddiaeth a'n dealltwriaeth ni fel sector, ond hefyd fel cynulleidfaoedd am yr argyfwng da ni'n byw ynddi. Lle mae'n brosiect hynod bwysig ar fi'n dechrau.